Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Sanmdi le 16 Zilyet 2022. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. En zonm i ganny tape lo highway bomaten e mor, sizyenm aksidan fatal lo semen depi ki lannen i konmanse. In osi annan de touris ki'n noye dan lanmer Grand Anse Mahé. Prezidan Ramkalawan i fer en vizit travay Praslin ek La Digue ozordi. Liniversite Sesel pe demann plis sipor finansyel pour ed li enplimant son bann proze, en konsern ki'n met a latansyon Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir dan Lasanble Nasyonal ki ti al fer vizit laba. Prezidan Ramkalawan, konman patron foutbol Sesel, in zwenn Prezidan CAF Sid Afriken Patrice Motsepe. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. En zonm 47 an, Francis Brutus, in perdi son lavi dan en aksidan ki'n arive lo highway ver 6h30 bomaten. Lapolis i dir dan en kominike ki dapre lanket ki i pe fer, bann lenformasyon ki'n ranmase, sa zonm ki ti pe netway semen ti ganny tape par en transpor ki ti pe fer direksyon lavil. Brutus ti ganny sertifye mor lopital kot i ti'n ganny transporte pour swen medikal. Sa drayver transpor, en garson 23 an, sorti Anse Aux Pins, in pas atraver bann prosedir legal e ganny large. Lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa ka. Dan en lot ka, en loto Grand i10 blan avek en fanmir etranze ladan in tonm dan en ranpar Sans Souci. Dan sa loto ti annan de paran avek de zanfan e dapre temwen ki'n ed sa fanmir, sa manman ti'n pri dan sa loto e i ti ede pour retir li. Touzour dapre temwen, personn dan sa fanmir pa'n ganny blesir grav e en lanbilans avek zofisye medikal sorti kot klinik Beolière ti vin dan sa landrwa e ti pe tret zot pour sok e osi pour vwar si zot ti annan okenn blesir. Ler nou lekip ti ariv laba, en AYAB ti pe ede pour retir sa transpor kot i ti'n tonbe. E ozordi granmaten ti osi annan en aksidan Maconstance, en transpor ti bat dan trwa poto, enn pour PUC, Intelvision e Cable and Wireless. Dapre PUC, zot ti'n bezwen ferm semen pour zot kapab fer zot travay. Dan en lot lensidan trazik ki'n arive ozordi, de zonm etranze in noye Grand Anse Mahé, pros kot lekol primer dan sa distrik. Sa ti ariv ver 1h30 apremidi. Dimoun ki abitye avek lans Grand Anse Mahé i konnen ki lanmer dan sa landrwa i souvan move, sirtou pandan letan vandswet. Malgre i annan lansenny lo sa lans, i pa toultan ki dimoun i obzerve e swiv sa bann konsey. Ozordi apremidi, Michel St Ange, en zabitan Grand Anse Mahé, ti sey al sey sov lavi de dimoun ki ti pe noye. Mon'n ganny en call avek mon manman ki dir mwan koumsa pour dir i annan de kliyan pe noye. Prezan deswit mon ti ete, mon'n sorti, mon'n desann, mon'n vini, mon pa'n konmsi panik, mon'n vini, mon'n war sa madanm la. Prezan mon dir li konmsi eksplik mwan kote zot ti ete. Prezan mon'n fer tour anler, sa madanm fer tour lo lans, apre mon'n zwenn li. So ler mon'n ariv laba, prezan mon pe demann li konmsi egzakteman kote zot ti ete. I dir mwan i pa konnen, i pa konnen. Apre ler mon get deor dan kannal menm, mon war sa msye pe flote. Prezan mon pe dir la i laba. Sa dernyen apre dan, mon pran mon telefonn, mon call Anse Boileau gard. Bann la pa'n tarde, mon war bann Marine Rescue avek bann firemen, zot dir mwan zot ti pe fer patrol around. Prezan zot in vini. Prezan mon pe dir zot koumsa degaze, degaze. Prezan mon ti'n fini war sa lekor mwan. Konmsi mon bezwen ale pour anpes sa lekor al pli deor ki pli difisil apre pour anmenn li ater. So ki mon'n kapab fer, sorti dan delo, vin la, vin zwenn zot, zis pran en lifeguard met lo mwan, san okenn lakord nanryen, apre mon'n ale. Prezan li a pti dalon sa lot, mon dir fireman, in sey vin ansanm, me selman mon'n fini tyonbo sa kliyan premye. Aprezan mon pe dir ek bann la koumsa, anvoy lakord, anvoy lakord, telman kouran ti tro for. Prezan li menm li zwer, i pa konpran sa lanmer, in konmans bwar de gorze, mon dir, be plito ou ale, les mwan. Mon'n tenir sa kliyan en kote lebra, mon'n sey naz en kote lebra, mon napa de flippers dan mon lipye, mon'n naze, mon'n naze, i pa fasil. Me selman toultan mon konnen pour dir mon pa mwan tousel, mon konnen pour dir Bondye i avek mwan. Se li menm li Bondye ki'n diriz mwan kote ki mon kapab pase pour mon kapab antre ek sa kliyan. Apre osi, mon ti krwar pour dir i annan zis en sel kliyan, me apre madanm i dir mwan koumsa de. Granmersi Bondye in anvoy en lot dimoun, en lifeguard, mon pa konnen kote i sorti. Mon pa ni konnen ki mannyer i apele, me selman mon remersye li osi. Konmsi pour vin ed mwan, akoz mon tousel, i pa fasil. So, ler nou gete, nou war sa lot dezyenm msye, en zoli distans an deor lapas. Me selman laba i pli fasil pour nou kapab sers li akoz kot i ti ete i annan bokou koray. Sa ki mon'n kapab fer, i sa anmar sa lakord dan mon leren ki bannla i kapab redi nou apre ater. Apre mon'n ale ansanm ek zwenn, nou'n anmenn sa dezyenm kliyan ater. Me selman ler nou'n anmenn zot ater, sertifye toulede i fini mor. Sete apepre 1 er edmi apremidi ki Katrina e Diana, de sekirite ki travay kot lekol Grand Anse Mahé, ti tann en madanm an detres pe rod led. Deswit nou'n fer le neseser, nou'n fer madanm call gard Anse Boileau, e apepre 15 a 20 minit, pa'n tarde gard in vini, fireman in vini. Be nou ti averti sa madanm, nou ti dir li pa bezwen ale. I ti dir nou koumsa se pa dan son pei, lanmer pli move ki sa. Apre i ti get nou, i ti riye. Be apre in ale li. Apre pa bokou letan ki vini, vin dir nou son msye pe noye, konpran? Diana ki manman Michel, i dir ki pa premye fwa ki i kontakte son garson pour asiste dimoun an detres la bor lanmer Grand Anse. Lapolis in konfirmen ki sa de etranze ki'n noye ti de zonm Alman, aze 63 ek 69 an. E lavi en viziter Belz aze 60 an in ganny sove dan lanmer Lentandans ozordi apremidi par Colin Lesperance, asiste par son lekip travayer kiosk ki sitiye lo sa lans. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 2h20 apremidi. Lapolis pe ankor lans lapel avek manm piblik pour pran bokou plis prekosyon letan ki zot pe al dan lanmer, la ki lanmer i move, e pour respekte bann siny gidans ki'n ganny mete lo bann lans. Loperasyon resers ek sekour in komanse Au Cap dan rezyon Casuarina pour rod en zonm prezime dan son swasantenn lannen ki ti'n kit ater bomaten ver 9h pour al lapes, ki ziska la i ankor manke. Sete en zonm ki ti apersevwar en bato dan lanmer e anmenn ater lo sek. Sa bato ki sa zonm ti'n raporte al lapes ladan, i sanmenm sa bato ki'n ganny apersevwar lo brizan pe derive avek serten lekipman lapes e pwason ladan, me ti napa personn abor. Pour sorti lo sa bann size aprezan, i annan Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n al lo en vizit travay Praslin ek La Digue ozordi. In vizit plizyer landrwa lo Praslin ki'n ganny afekte avek gro laroul, konmans avek lakot Amitié Grand Anse e osi lasose ki trouve Baie Sainte Anne. Lo La Digue, Prezidan Ramkalawan in zwenn avek en group gard, zofisye servis tenny dife e osi sivilyen pour rekonpans zot pour bann misyon resers ek sovtaz ki zot in partisip ladan. Prezidan in osi zwenn avek kontrakter ki netway semen ansanm avek Lazans Zesyon Salte, LWMA, lo toulede zil. 3h apremidi, Prezidan ti dan en rankont piblik lo Praslin, ankor enn fwa, pour diskit plan devlopman Baie Sainte Anne apele Kato Nwar avek bann zabitan. Liniversite Sesel i bezwen apepre 40 milyon roupi sipor finansyel pour ed li enplimant son bann proze. Se Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, ki ti fer resorti sa pwen avek Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir dan Lasanble Nasyonal ki ti al fer vizit kot Liniversite Sesel Anse Royale resaman. Madanm Perrault i dir ki mankman resours imen e lespas kot sa lenstitisyon i en kontrent ki zot pe fer fas avek. Premye landrwa kot Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir dan Lasanble Nasyonal ti vizite, ti kot Konpa. Kot sa seksyon, zot donn lasistans seksyon marketing e kominikasyon e servis pour bann etidyan. Epi sa, zot ti pas kot Departman Resours Imen e Finans, ki zot osi get dan byennet travayer e zer larzan UNICE. Apre sa, sa komite ti pas dan bann laklas kot etidyan i fer leson, bibliyotek, departman marketing ki fer promosyon pour bann servis e prodwi sa lenstitisyon, staff room, seksyon IT ki asir loperasyon teknolozi nimerik e Lenstiti Confucius ki ofer bann pti kour langaz Sinwa. Apre sa, zot ti zwenn dan en rankont avek Vis Sanselye Liniversite e responsab sak departman. Tyermenn sa komite, Wavel Woodcock, i dir ki i tre enpresyonnen avek rezilta ki Liniversite Sesel pe gannyen avek resours limite ki i annan. I azoute ki zot pou ede travay avek sa liniversite lo bann kontrent ki zot pe fer fas avek. Enn bann konstrent prensipal ki sa liniversite pe fer fas avek, se an term bidzeter. OK, zot pe donn bokou ase break even, me selman pour sa ki zot anvizaze, sa ki zot a kontan war, nivo ki sa liniversite i arive, petet zot pa pe kapab achieve sa. Enn, resours imen, i annan serten mankman staffing, ouswa bann staff napa ase sa bann resours ki zot bezwen vreman pour zot kapab fer zot travay, pour zot kapab petet anmenn sa liniversite a nivo ki zot ti a anvi i arive. An term lenfrastriktir osi, lespas parey nou'n war i en pe limite pour etidyan ki zot annan e pour bann staff ki zot annan osi. Parey liniversite kot sa batiman kot Liniversite Sesel i ete, i en batiman ki pe ganny partaze avek en lot lenstitisyon pos-segonder. E petet sa i en issue ki nou bezwen gete lefitir, lafason ki nou kapab petet ed sa liniversite pour li ganny en pe plis lespas, parey mon dir, resours imen, finansman, pour li kapab enplimant bann progranm ki ti anvi enplimante. Msye Woodcock i dir ki sa bann pwen ki'n ganny fer resorti pandan sa rankont pou ganny diskite avek bann lotorite konsernen. Apre sa meeting, definitivman nou pou annan en rapor ki nou pou prepare, ki nou pou prezante avek Lasanble, e nou pou annan serten diskisyon osi avek Minis Ledikasyon. Annefe, sa bann size ki zot in adres nou, non selman liniversite, nou'n osi ganny sans diskit avek bann prezidan, vis-prezidan Youth Council sa liniversite. Zot bann konsern, nou pou met devan Minister Ledikasyon avek lezot lotorite konsernen. Liniversite Sesel i normalman ganny en finansman 41 a 45 milyon roupi par an atraver Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD. E lannen pase, i ti ganny 5 milyon roupi an plis direkteman avek gouvernman atraver Minister Finans. Pandan son vizit e diskisyon ki'n fer ek responsab sa lenstitisyon, Msye Woodcock in fer remarke ki i pa fasil pour UNISE enplimant son bann proze avek resours limite. Parey nou'n war pour dir sa ki zot pe anmase, reveni ki zot pe anmase, e sa grant ki zot pe gannyen, pa neseserman ase pour zot plan, pour zot long term plan, pour sa ki zot anvi war nivo ki liniversite i arive. E parey mon'n dir, enn bann fakter se landrwa ki en pe limite. Petet dan lefitir nou kapab konsider en lot plas, en lot landrwa pour nou fer proper liniversite, ki annan campus, kot nou kapab akomod bann etidyan sorti partou, Mahé, Praslin, La Digue, e osi why not annan plis etidyan sorti aletranze vin Sesel. Ozordi nou annan forseman set etidyan sorti aletranze ki pe etidye Sesel. E petet nou kapab war nou liniversite konman en loportinite pour anmenn reveni Sesel, ki nou kapab anmas deviz etranzer osi, plis deviz etranzer pour nou pei. Finans i reste en defi, akoz nou kapab operate avek sa ki nou annan, me si nou le grandi e nou fer plis formasyon, si nou le train plis dimoun, si nou le fer plis resers, si nou le annan enfrastriktir ki viab e ki kapab ganny respekte dan lemonn iniversiter, nou pou bezwen plis larzan. E nou, gouvernman in donn nou sa 5 milyon grant lannen pase, i ti pour bann diskisyon, apre pour nou upgrade en pe nou enfrastriktir, bann lekipman. Me byen evidaman, nou pou bezwen en pe plis si pour nou kapab devlope. Donk, gouvernman in come in, nou pe hope ki zot vin ankor sa lannen, by the way. Me bann lezot biznes osi, nou pe envit zot pour vini. Akoz ou kapab fund en Seselwa pour lekol, oubyen ou kapab deside, sa ki nou pe al lanse se endowment dan ledikasyon. Savedir ou deside envestir pour devlopman, pour, par egzanp, sekter ledikasyon, pour son training oubyen son resers. E sa, avek son lentere, nou liniversite nou kapab devlop sa sekter. Ou konpran? Donk, nou pe envit tou dimoun ki anvi kontakte nou pour nou ansanm ede devlop nou liniversite. E ler nou devlop liniversite, nou devlop lanasyon osi. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, i dir ki sa vizit i en siny d'ankourazman e sipor anver Liniversite Sesel. E i swete ki sa vizit a ede fasilit lenplimantasyon zot bann plan. Prezidan Kenya, Uhuru Kenyatta, pou lo en vizit deta Sesel apartir demen, Dimans le 17 Zilyet, ziska Mardi le 19 Zilyet. Prezidan Kenyatta pou ariv isi demen apremidi. Se Prezidan Ramkalawan ki pou akeyir li ler i arive lo airport. pou osi annan lezot o zofisye gouvernman. Larive Prezidan Kenyatta pou an direk apartir 4h30 lo SBC 1 ek Paradise FM. Prezidan Ramkalawan bomaten in zwenn Prezidan CAF Sid Afriken Patrice Motsepe konman patron foutbol Sesel. Prezidan Ramkalawan in dir ki en tel vizit i tonm byen pour foutbol Sesel ki pe tap tou pour kapab organiz Lakoup Mondyal pour beach soccer, e Prezidan CAF in dir ki bann pei Afriken pou siport Sesel organiz sa levennman mondyal. Sete kot State House ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti zwenn Prezidan CAF Patrice Motsepe. Sete en loner pour rankontre kanmarad e konmans partaz sa si lanmitye. Zot in koz en pe lo devlopman foutbol lo nivo Lafrik, osi byen ki Sesel i met son kandidatir pour kapab esey organiz FIFA Beach Soccer. Osi konman patron foutbol Sesel, Prezidan Larepiblik in osi demann Prezidan CAF pour konsider Sesel konman sa pei ki kapab organiz FIFA Lakoup Mondyal pour beach soccer. I en loner e nou ti zwenn Kigali e anmenmtan osi mon ti ganny sans pour mon zwenn Prezidan Federasyon Foutbol Enternasyonal. E i en loner e anmenmtan osi pour li vin vizit Sesel. Pour Prezidan CAF, in fer li en an dan lofis konman prezidan sa lorganizasyon. I osi diriz lekip foutbol Premier League Sid Afrik, Mamelodi Sundowns, depi 2003. Pour Prezidan CAF, i son premye vizit Sesel. Beautiful country and the passion for football of our president, president of the Seychelles, and the support that he's been providing to my brother Elvis Chetty. Elvis is doing excellent work in developing. Le de prezidan in dekrir sa moman lanmitye ant CAF avek Sesel, sirman i pou ede anmenn plis soutyen anver bon devlopman dan foutbol Lafrik. Nou kontinyen bilten aprezan pour vwar lezot size. Kongregasyon bann Per Sentespri ouswa Spiriten pe ganny en nouvo pret dan son kongregasyon. Sa i premye pret Seselwa Spiriten, Romeo Bond, ki sorti dan parwas Sent Mari Madeleine, Takamaka, pour ganny ordonnen pret dan kongregasyon Spiriten, e sa i pour demen. Romeo in fer son letid pour vin pret Dakar, Senegal, kot bann Per Spiriten i annan en seminer. Romeo i premye pret Spiriten depi ki sa kongregasyon in enstal li isi Sesel. Seremoni lordinasyon pou fer dan Katedral Imakile Konsepsyon apartir 3h apremidi, sa i demen. Se Monsenyer Denis Vieux, levek emerit dyosez Port Victoria, ki pou prezid sa seremoni. Sa seremoni pou an direk lo SBC 3, Radio Sesel e osi channel YouTube SBC. Ladministrasyon simityer i eksprim konsern lo lakantite vye fler plastik ek lanbalaz ki zot ranmase dan salte simityer. Zofisye ansarz simityer, Norman Renaud, i dir ki sak semenn zot kolekte en pe plis ki 8 tonn salte dan bann simityer zis lo Mahé tousel, e laplipar ladan i fler plastik. Sa i dir pe met en kou an plis lo Minister Gouvernman Lokal ki zer bann simityer. I azoute ki Minister Gouvernman Lokal pou travay an partenarya avek lezot minister pour rod en solisyon lonterm pour sa problenm. Sel kou ki mon war zot in vin en dustbin sa la. Marianta Joubert i sanz fler lo latonm son defen manman swanyen ki resaman in selebre son 8yenm laniverser lanmor. I dir ki sak fwa i vin sanz fler, i dezapwente avek lakantite salte ki ganny akimile zis obor latonm son defen manman swanyen. Tou dernyerman, in konmans met fler plastik lo latonm akoz i nepli kapab plant fler natirel parey i ti fer avan. Mon krwar defwa mon fiy in al fer konplent kot Msye Renaud, dir zot, dir bann dimoun letan i netwaye, pa zet salte obor la, konmsi bezwen landrwa laba i ti bon, i ti laba de trou ros, mon pa konnen akoz sitiasyon in vin koumsa mwan. Vye fler ki la, ler parey ki nou tire, ler i ti sa nou ti zet laba. Be letan nou'n vini, nou'n trouv la la, nou pa oule zet la nou osi. Akoz si nou zet la, dimoun osi pou vini, zot pou zet la. Nou fler ki pa bon, kan nou pran al avek nou. Transpor simityer sorti dan sid, i pas kot simityer Mont Fleuri pour ramas ankor fler plastik. Oparavan, se ti bann kontrakter ki ti abitye ramas salte e zet lo landfill, me akoz pri ki'n triple, sorti anviron 10 000 roupi pour vin 30 000 roupi, zot in bezwen arete e se bann travayer simityer zot menm ki'n bezwen pran sa responsabilite. Zofisye ansarz simityer, Norman Renaud, in dir lespas dan simityer i deza limite pour met bin, alors i pe konsey dimoun pour zet bann vye fler plastik ki zot tire lo latonm dan en bin apropriye. Kantite bin ki nou bezwen mete dan simityer pour nou kapab akomod sa kantite salte. Ou war ou menm kantite salte i annan, e ki groser bin nou pou mete, e ki lespas kote nou pou met sa bann bin. De plis, i napa landrwa pour nou kapab met en gran bin, simityer in plen, semen i pti, kote nou met sa bann bin pour nou kapab, dimoun kapab met zot salte. E de plis, dimoun i pou vini, i pou met, i pou en pti salte par la, en pti salte par isi. I pa pou gaspiy son letan pour sorti anler loter, pour vin met salte dan en bin anba isi. Zot pou zet kot en pti salte, zot pou war, e dimoun pou kontinyen zete, sanmenm sa kwa bann gro salte in arive. Msye Renaud i azoute ki lanbalaz ki vin avek sa bann fler i osi vin en lenkonvenyans, vi ki bann sak plastik in ganny ban. An atandan ki lotorite i rod en solisyon lonterm e demann korperasyon manm piblik. Mon anvi donn dimoun, se i vin avek son nouvo fler, i met lo latonm, e pran sa enn ki vye, al avek. Petet li i ava annan son fason disposable ki pe zis kit dan simityer. Apre, nou pe war li vin en problenm pour nou prezan take care avek sa job, pour nou bezwen retir tou sa bann fler plastik ki manm piblik i anmennen, i kit lanmenm. Minister, actually, pe travay an partenarya avek lezot minister pour nou kapab konnen kwa ki le meyer pour sa bann solisyon. Akoz oparavan, ti met fler natirel, e natirel i vin en problenm akoz ti fer moustik, e la fler plastik in entrodwir. E fler plastik konmela, son lanbalaz i deza dan plastik li menm. I vreman close avek Padayachee Funeral Investment, ki nou pe travay an akor avek li la. Pour le moman, nou fek konmanse semenn pase, ki nou pe esey retir en pe sa bann fler. Nou bann staff simityer pe retir en pe sa bann fler. E li, i fer li dan bann Zedi, ki li provide nou avek en pick-up free of charge, ki i vin anmas sa bann fler plastik pour nou. E li, i dispose li lo landfill dan son own cost ki i pey nou en bon pe akoz, parey nou konnen Padayachee osi, i en dimoun ki vann dimoun sa bann fler plastik. E i a pey nou dan en sans prezan pour sey revin tir en pe sa bann fler plastik ki pe akimile dan simityer. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Dennis Matatiken, in fer resorti ki son minister pou diskit avek son bann partner parmi bann enportater fler plastik pour eksplor lezot opsyon pour ede redwir lakantite fler plastik dan bann simityer ki evantyelman al rann lapel lo landfill. Enn parmi bann opsyon ki annan, se ki i annan bann fler ki mon kapab dir ou i biodegradable. E sa zot kapab servi akoz ou konnen kanmenm i pou met dan, parey ou annan ou bann zerb ki letan ou tire, ou konnen pour dir aktyelman i pou dekonpoze. Nou anvi avek bann sekter prive, sirtou avek bann lenportater, pour zot gete ki bann lezot opsyon ki kapab annan. E enn parmi bann opsyon se ki ou servi en plant, parey letan i ankor natirel, me selman i pa zis vini kot ou met en fler, kot ou met ek delo, ki sa i vin en problenm avek bann moustik, kot moustik i kapab vini. Me an prensip ki nou pe gete, i annan bann serten lespes ou kapab servi, sirtou lo kote bann plant, ki bann lespes ki kapab toler letan sek, zot kapab sirviv. So, kekfwa sa i ava en opsyon. Gard latonm en defen prop e zoli i enportan dan kiltir Seselwa, me anmenmtan piblik i ganny ankouraze pour pa zet bann vye fler plastik bonnavini dan simityer e ede promot lanvironnman prop an zeneral. Sheena Talma, en syantis lamarin, ansanm avek en group eksper pou konmans en resers syantifik pour konnen ki kalite lavi ki egziste dan lanmer profon Sesel. Parmi bann lorganizasyon ki pe ede finans sa proze i National Geographic, en lorganizasyon renonmen ki siport bann tel proze syantifik partou dan lemonn. I fer premye fwa ki National Geographic i finans en proze lokal. Nou lanmer i enn parmi bann premye landrwa ki bann viziter i eksplore ler zot vin vakans. Parmi bann pwason popiler ki zot trouve i pouldo, laf volan oubyen pwason arme, e plizyer lezot pwason resif. En pe pli lwen e pli fon, ant 25 a 35 met profonder, se la kot lapes banbara i fer. E pli lwen ankor, i annan lapes ton. Dapre en resers ki Komisyon Ton Losean Endyen in fer, i pa paret ki ton zonn i naz plis ki 500 met profonder. Me kwa ki egziste pli fon ki sa? Se sa kestyon ki Gina Talma, en syantis lamarin, avek son lekip pou kapab reponn dan ankor en an edmi. I premye Seselwa pou ganny finansman avek National Geographic, en lorganizasyon renonmen ki siport bann tel proze syantifik partou dan lemonn. Sa grant i pou kouver pour nou kapab pran en prototype, savedir en kamera ki fek ganny fer, pour nou kapab regarde si nou kapab fer bann resers dan lanmer pli profon. Letan mon dir lanmer pli profon, nou pe get maksimum 1500 met. Ki nou pe ekspekte vwar dan lanmer Sesel? Laverite i ki nou pa konnen. Nou kapab regard bann lezot landrwa, ki zot in war, e nou kapab fer bann aproksimasyon. Be akoz nou pa ankor fer bokou resers dan lanmer profon, savedir tousala i en mister. E fot espere zot osi zot eksite pour zot war sa ki nou, nou trouve letan nou pe deplway nou lekipman. Me i pa nouvo pour Gina lo ki kalite lavi ki egziste 1500 met anba lanmer. E deza in konmans teste lekipman ki in gannyen avek sipor National Geographic. Mwan pase, i ti abor bato Marion Dufresne konman en anbasader pour WIOMSA, Western Indian Ocean Marine Science Association. I dir sa i ava vreman byen e pou kapab koup lo kou sa resers ki i pe al fer. Lo sa vessel, ti annan en bout lekipman ki apel en scampi, ou trenn li par deryer bato. Nou ti kapab met mon bout lekipman, sa makanouy, lo la, pour nou kapab teste si vre i kapab al dan 1500 met. Ou war bann koray, letan ou al pli fon, sa bann koray i vin parey mou. OK, nou apel zot bann soft corals, octocorals. Nou war bann reken, bann pti reken apepre la longer, i apel bann cookie cutter sharks. Vreman pti, pti labous. E rezon ki zot apel cookie cutter sharks, se souvan, letan ou war en lot zannimo, zot pran zis en pti bout dan sa zannimo. My name is Sheena Talma. I'm from the Seychelles. Mwan pase osi, Sheena ti servi sa loportinite pandan Lazournen Enternasyonal Nasyon Ini pour Losean pour promot sa proze dan Lanmerik. I osi annan Fondasyon Danny Faure parmi lezot ki pe siport sa proze finansyerman. E i pe ganny fer an kolaborasyon avek Lotorite Lapes Sesel, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, The Ocean Discovery League, bann syantis lokal ek enternasyonal, e osi Nekton. Ekspedisyon ki Nekton ti fer an 2019 ti zis 300 met profonder. Me la, sa fwa si, ekspedisyon pou senk fwa pli profon ki sa. Alafen, pou annan en legzibisyon baze lo rezilta sa proze e en dokimanter an Kreol, e dapre son kalite, i pou kapab ganny pase lo lasenn televizyon National Geographic, kot lemonn antye pou kapab eksplor lavi 1500 met anba lanmer Sesel. E se la osi ki nou termin bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, zot ava ganny bann nouvel spor, swivi par bilten meteo, byensir. Mersi pour swiv nou bilten la e bonswar.